רבותי, א איד פון בארא פארק האט מיר גערופן און האט מיר געזאגט ער ליידט פון זיין פרוי, א איד פון בארא פארק, די פרוי מאכט אים טויט משוגע, זי גייט מיט א מאסק אויפן פנים און זי האט זיך איר מאסק און זי ווערט אינגאנצן משוגע, ס'מוז יעדע רגע זי האלט עס דא אזוי מיט א גאנצע, עס מאכט אים משוגע, און די קינדער ווי זיי מען יעדע רגע זי האלט זיך אינמיטן שלאף, איך ווייס נישט ווי ווייט עס גייט, זי איז אזוי זי ציטערט, איך ווייס נישט צו די מאסק, די מאסק איז צו מען דארף עס טוהן צו ניין, אבער דאס ווייס איך, ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס איך ווייס נישט ווי די גוף האלט, אבער איך ווייס אז די מח ווערט טויט משוגע, ס'איז דא מענטשן אזוי ווי זיי ווערן אינגאנצן פארריקט פון די וואס מען דארף גיין און טאמער נישט און דער גייט נישט, דאס איז סכנה, מען ווערט משוגע, אפשר גייט מען ווערן געזונט די גוף אבער די מח ווערט טויט משוגע, דער פרוי איז געווען אבי אבות המשוגעים און זי האט ממש געמאכט דעם מאן אינגאנצן משוגע ער קען שוין נישט אויסהאלטן פון איר, און די קינדער גייען צו לערנען, זיי זענען די איינציגע אין די קלאס וואס גייען מיט די זאכן און זי מאכט זיי משוגע, די מאמע זאגט דו מוזט עס טראגן יעדע רגע, אלע קינדער זיצן אן דעם און איר קינדער ניין ניין מען מוז עס האבן מען מוז מען מוז, און ער האט גערעדט צו זיין פרוי איינמאל צוויי מאל דריי מאל צען מאל טויזענט מאל, ער רעדט צום וואנט, ס'איז נישט דא מיט וועמען צו רעדן, זיין פרוי איז אינגאנצן צוחישט, מען דארף האבן די מאסק און ער קען נישט אויסהאלטן, האט ער געקומען צו מיר און געפרעגט רב מאנדעל טו עפעס פאר מיר, זאג איך אים אזוי, איך גיב דיך איין ברכה און ס'איז אויס, די פרוי האט שוין ניט פון זיך אליין, זי וויל עס שוין נישט, בטל די גאנצע גזירה. אפאר טעג שפעטער רופט ער מיך, רב מאנדעל, מיטאמאל די פרוי האט ארונטערגענומען די מאסק און ס'איז געווארן נארמאל. אה! ס'איז געוואלדיג. איך רעד נישט אנטקעגן מענטשן וואס טוהן עס, איך טוה זיך נישט אריין אין די זאכן, אבער איך וויל נאר זאגן א מעשה ווי א מענטש רעדט זיך אויס, ברית כרותה לשפתים, איך גיב ברכות שטענדיג און די אייבערשטער העלפט ס'ארבעט, איר קענט עס זיכער טוהן. יעצט האב איך נאך א מעשה, ס'איז א מעשה נורא, א מעשה דאס האט געטראפן אין ירושלים, וואס א פרוי האט נעבעך זיך אויסגעוויינט די הארץ, זי זאגט מיר רב מאנדעל, רב מאנדעל, מיין מאן איז אראפ פון דרך, מיין מאן מיטאמאל, ער דאווענט נישט, ער לערנט נישט, ער טוט נישט אן קיין תפילין, ער איז שוין, השם ירחם, וואס זאל איך טון רב מאנדעל, וואס זאל איך טון? זאג איך אזוי, דו דארפסט גארנישט רעדן מיטן מאן, דו רעד מיט דעם אייבערשטן, און דו, מען קען איבערמאכן דיין מאן איבערנאכט. דו טו אזוי, האנדל נישט מיט אים, מאך נישט קיין מחלוקת, קיין גארנישט, שרייב צוואנציג מינוט א טאג גוטע זאכן וועגן די מאן, ער זאל דאס, ער זאל יענץ, און שרייב, ער לערנט, ער דאווענט, ער טוט אן תפילין, שרייב, ער האט ציצית, אלע די שקרים, שרייב עס כאילו עס איז אמת. אזוי האט די פרוי געטון, אין אפאר טעג מיטאמאל האט זיך, ער ווייסט אפילו נישט אז זי שרייבט עס, מיטאמאל פאנגט עס זיך אן, ער ווערט אריין מיטאמאל, איך דענק אז איך וויל אפשר גיין דאווענען, די צווייטע טאג קומט ער אהיים, ער לערנט א שעה צייט, שהחיינו וקיימנו והגיענו, מיטאמאל די דריטע טאג מיטאמאל תפילין, יעדן מיט די צייט, איך האב געהערט לעצטענס, יעצט ער זיצט און ער לערנט שעה'ן לאנג, וואס האט געמאכט די גאנצע מעשה, א פרוי שרייבט גוט צוואנציג מינוט א טאג, זי האט עס געטון די ערשטע פאר וואכן צוואנציג מינוט, מיט די צייט ווינציגער, צען מינוט, און דאס פועל'ט ישועות. ווי מען קוקט אויף א מענטש, דאס קען בייטן די גאנצע מענטש, אזא כח, אלע קענען דאס טון, איך האב ראיות פון דעם, די פלא יועץ האב איך א ראיה, חזל, רעדט גוטס אויף א מענטש קען מען בייטן די מענטש, און זי האט גארנישט אויסגערעדט, זי האט נאר געשריבן, מער נישט געשריבן, עס איז געווען גענוג. איך האב פונקט געזאגט מען דארף רעדן און זי האט מיר נישט געפאלגט, און אף על פי כן זי האט געארבעט, נאר שרייבן אליין האט דער אייבערשטער געזען מען שרייבט גוט וועגן א מענטש האט מען אים איבערגעביטן לטובה, נורא נוראות. יעצט. איך וועל אייך זאגן איך האב געהערט דעם שבת א מעשה נורא, דאס איז כדאי וכדאי צו הערן די מעשה. א מעשה פון א איד וואס האט געהאט צו טוהן מיט די הארץ, לא עלינו לא עליכם, און ער האט געליטן יארן מיט די הארץ, ביז ויהי היום דער מענטש האט געהאט אלזהיימערס, זאל נישט וויסן פון דערפון, און די אלזהיימערס מיינט די קאפ ארבעט שוין נישט, איז די קאפ ארבעט שוין נישט. איז וויבאלד ער האט געקריגן די אלצהיימערס און יעצט ער כאפט נישט וואס טוט זיך ביי זיך, מיטאמאל אוועק געגאנגען די גאנצע הארץ פראבלעם, וואס טוט זיך דא? רבותי איך וויל אייך זאגן א מורא'דיגע מעשה, דער סטייפלער זצל פלעגט נישט גיין צום דאקטוירים, און ער האט געזאגט ווען ס'טרעפט ביי אים עפעס א מעשה, עס גייט איבער אין קאפ און ער לאכט זיך אויס און מיט די צייט גייט עס אוועק. רבותי איר ווייסט נישט ווען א מענטש האט עפעס א מחלה און ער טראכט פון דעם ווערט עס א מחלה. אז מען טראכט נישט פון דעם און מען רעדט נישט פון דעם און מען גייט נישט צו דעם דאקטער, דאס זאג איך נישט אלע זאלן אזוי טון, אבער אבער מען ווערט מאכט נישט קיין עסק פון דעם גייט עס אוועק פון זיך אליין דער איד, און די זעלבע זאך מיט קינדער, ר' שלום שוואדראן זצל האט אמאל געזאגט א יונגערמאן האט געהאט פראבלעמען מיט די קינדער, און די קינדער האבן געווען מורד אנטקעגן אים, מען רעדט פון קינדער וואס וואס זענען שוין אין די יארן 16 17, די יארן איז איז אביסל מסוכנ'דיג פאר א קינד, ער ווערט ווילד, און דער קינד איז האט געטוהן אנטקעגן די טאטע נישט געווען ווי עס דארף צו זיין, און ער האט געליטן אסאך פון דעם, האט ער געגאנגען צו רבי שלום שוואדראן, רבי שלום שוואדראן האט געזאגט אז מען מאכט פון דעם גארנישט, ווערט עס גארנישט. אבער א מענטש מאכט אוועק, מאכט נישט קיין עסק, מאכט כאילו ס'איז גארנישט, און ער האט געהאט אזויפיל סייעתא דשמיא, מען רעדט נישט קיין שלעכטס, ס'איז דא א מעשה מיט רבי אביגדור מילער זצל, וואס מ'האט אים אריין געבראכט די קינדער, מען האט געהאט עפעס טענות, עפעס די אייניקלעך האבן זיך געווען צעווילדעוועט, האבן געוויזן קוק וואס זיי טוהן, זיי קערן איבער די שטוב, און ער קוקט אויף זיי און ער פאנגט אן לאכן און ער זאגט, זיי זענען דאך טייערע קינדער! דאס איז דער דרך רבותי, היט זיך פון מאכן פראבלעמען, זוך נישט קיין פראבלעמען, אפילו איך קען א יונגערמאן וואס ער ער ליידט פון, ער האט צו טון מיט א קינד וואס טוט ערנסטע נישט גוטע זאכן, אבער ערנסט, נישט סתם, ער קוקט אויף זאכן וואס מען טאר נישט קוקן און ער טוט עס בקביעות און ער שטייט נישט אויף ווי עס דארף צו זיין און ער גייט נישט, לערנט נישט, עס איז נישט, עס איז א שרעקליכע מצב און ער זאגט זאכן וואס טויגן נישט און דער יונגערמאן מאכט זיך נישט וויסענדיג און מיט דער צייט האט דער בחור'ל זיך געביטן, ווען מען שווייגט ברענגט מען אויב ארבעט אויף די אייגענע מידות, העלפט עס אויף יענעם אויכעט. און אוודאי ווי געזאגט די בעסטע בעסטע חינוך איז זיך אליין, ר' שלמה פייפל זצל האט אויכעט געזאגט א גאנצע שמועס אויף דעם חינוך און מחנך זיין יענע, ארבעט אויף זיך, מען זעט אז עלטערן, אבער ווען עלטערן ווערן נערוועז און נערוועז און נערוועז און נערוועז און נערוועז און נערוועז, נו, די קינדער ווערן אויכעט נערוועז, דו ביסט נערוועז, איך בין אויכעט, ווען איך ווער נערוועז טו איך זאכן וואס טויגן טאקע נישט, חס ושלום, די עלטערן דארפן אסאך ארבעטען אויף דעם זאך, מתפלל זיין אויף די אייגענע מידות, רבותי, קען איבערקערן די וועלט, אז מען קערט זיך אליין קערט מען א וועלט, אבער אוודאי. זיי מתפלל זיין דער אייבערשטער וועט העלפן, און מיט מחלות איז דאס נורא נוראות, מענטשן האבן מחלות און זיי רעדן פון דעם טאג און נאכט, מענטשן וואס רעדן וועגן קאוויד, וועגן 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 קאוויד 19, ברענגט מען אויף זיך די זאכן, זיי רעדן פון פאליטיק און מען דייקעט און מען זארגט זיך, ברענגט מען פראבלעמען. אבער א מענטש איז מסיח דעת און עפענט אפ א בלאט גמרא און לערנט שבתון און דייגעט נישט, נישט פון פאליטיק, נישט פון נישט פון קיין פראבלעמען נישט, ווערט געלייכטערט, דער אייבערשטער העלפט, חרדת אדם יתן מוקש, דער בית הלוי זאגט דער עבירה פון האבן א דאגה, דאס איז אן עבירה, מען האט נישט קיין בטחון, די עבירה ברענגט נישט גוטע זאכן. אז דו האסט דאגות רעד עס נישט אויס. נישט רעדן. כאטש נישט רעדן. אז מען רעדט מאכט מען עס ערגער. די עולם האלט פיין אט אט ביי שבעה עשר בתמוז, מען רעדט וועגן די חורבן בית המקדש, וויל איך זאגן רבותי, ס'איז דא, דער קאצקער רבי זאגט כל ירא שמים דארף וויינען אויף די חורבן, זאגט ער פארוואס נאר ירא שמים, זאגט ער אז דער וואס איז נישט א ירא שמים דארף וויינען אויף די אייגענע חורבן, אז א מענטש איז חס ושלום נישט א ירא שמים. רבותי, ס'איז דא מענטשן וואס קומען צו מיר, זיי זאגן אז תשעה באב מ'דארף זיין צעבראכן, ווי טוט מען דאס? איך בין דאך א גאנץ יאר אזוי צעבראכן, וואס זאל איך טון מיט תשעה באב אנפאנגען וויינען? איז עס דא, איך האב געהערט פון איינע פון מיינע רביים, זארג זיך נישט אזויפיל, אז וועסט וויינען אביסל פאר כבוד, פאר די, וויינען אביסל פאר כבוד שמים וועט גארנישט שאטן, וויינען וואס איז שכינתא בגלותא וועט דיר גארנישט שאטן, מעגסט וויינען אביסל, וועט גארנישט געפערליך. אבער ס'איז דא אנדערע חברה וואס ביי זיי איז אן עמערדזשענסי, דאס איז נישט פשוט, זיי טארן דאך נישט וויינען, נישט געזונט, זיי וויינען טאג און נאכט באוואוסטזיניג זייער דאגות און די פראבלעמען פון די יונגע יארן אדער וואס ס'קען אז זיי זענען אזוי צעבראכן, ס'דא מענטשן וואס מ'דארף זיך טאקע היטן די טעג, מ'דארף מתאבל זיין, אבער וואס, נישט אזוי פשוט מיט זיי אבילות. האב איך געזאגט איינער, און דער יונגערמאן האט אויסגעוואקסן א טייערע מענטש, איך האב אים געזאגט טו אזוי, אויף תשעה באב נעם א פעדער און זיץ שטילערהייט און דאנק דעם אייבערשטער, שרייב, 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 דאנק דעם אייבערשטער פאר אלע דיינע מעלות, די אייגענע מעלות, וואס ביסט געזונט, וואס ביסט א איד, וואס ביסט וואס דו קען נאר זיין, וואס קענסט גוט לערנען אדער קענסט גוט דאווענען, קענסט אבער נאר גוט, און שרייב אסאך. אין די משך פון די טאג פון תשעה באב האט ער געטון א גרויסע תשובה, א מענטש וואס טוט תשובה דאס איז די בעסטע תשעה באב, ער איז עוסק אין תשובה, ווייל פארוואס וויינט מען פארן חורבן? כדי זיך מעורר זיין תשובה צו טון. און די אז א מענטש. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, די תשובה איז מען דארף דאך האבן מער שמחה, ביי אנדערע חסידישע אידן האט מען געמאכט אביסל עקסטרים, מען האט געמאכט פון תשעה באב א גאנצע חתונה, ביי אנדערע דאס ביי מיר גייט עס נישט אזוי גרינג צו טון אזא זאך, דאס איז אביסל עקסטרים אבער איך הער מען האט געטון די זאכן, און פארוואס ווייל ליידער ליידער. די עצבות איז אזוי שטארק, מען דארף אמאל זיין אביסל עקסטרים, איז איך בין מייעץ שטילערהייט צו דאנקען און דאנקען, שרייב אלע מעלות צו דאנקען דעם אייבערשטן, ווייל אלע, יעדע חורבן אין די וועלט קומט פון מענטשן וואס זענען נישט מכיר טובה צו אלע מעלות וואס זיי האבן, מען דארף דאך דאנקען וואס מען האט א פרוי, וואס מען האט קינדער, אויב מען האט נישט א פרוי, מען האט נישט קינדער, יעדע זאך האט מעלות. מען דארף נאר זעהן גוט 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 און נישט אריין פאלן און זעהן שלעכטס, נישט זעהן שלעכטס, די מן, מען האט שוין יא געקוקט די מן ווי לחם הקלוקל, ווי קען דאס זיין דאס די מן איז די זיסטע זאך אין די וועלט און מיטאמאל קצה, מען ווערט מיאוס פון מן, ווי קען דאס זיין? מענטשן וואס ארבעטן נישט אויף זעהן גוטס, דאס ווערט פאר יעדער. זיי האבן אזא גוטע פרוי אבער זיי זיי זעהן דאס נישט, זיי זעהן נאר שלעכטס. מען האט א גוטע נאטור אבער מען קען גוט לערנען, יא אבער איך בין נישט קיין בעל חסד, אבער איך קען גוט בעל חסד אבער איך לערן נישט גענוג. אלץ מ'מאנט זיך כל מיני זאכן אן קיין תועלת, אבי צו קוועטשן. דארף מען זיך היטן צו זען נאר גוטס, אויב נישט חס ושלום, מען מיינט נאר ביי יענער איז גוט. וואס האבן דאס חברים געזאגט? דאס איז ארויסגענומען פון מצרים, דאס איז ארץ זבת חלב ודבש, א נייע מעשה. מצרים ארץ זבת חלב ודבש, ביסט משוגע? אוישוויץ איז געווארן זבת חלב ודבש? איז דער מענטש וואס ארבעט נישט אויף די מידות צו זען נאר גוטס וואס ער האט, און נישט גוטס וואס יענער האט, מיינט ער אלץ איז דא א זבת חלב ודבש חוץ פון וואס איך האב, און וואס איך האב איז קצר. ער קען. יעדער מענטש האט די זאכן, מען דארף האבן אויף זען נאר גוטס אין אלץ וואס טוט זיך אין לעבן, און אויב נישט חס ושלום בלייבט מען אזא פנים אז וואס מען האט נישט איז וואס אז יענער האט עס, אוי ער איז א גליקליכער, און פאר זיך טויג נישט, אבער איך האב יא איז די ערגסטע זאך. הפסק. ס'איז דא א פסוק ביי בלעם, ביי בלעם שטייט, עס שטייט ער האט געזען הן עם לבדד ישכון, ער האט געזאגט אויף כלל ישראל בגוים לא יתחשב, מען רעכנט זיך נישט מיט קיינעם נישט, אידן זענען אליין און מען רעכנט זיך נישט מיט קיינעם נישט, נאר איך, דאס בין איך און איך פייף דיך אלע אן. אזוי האט ער געזאגט וועגן כלל ישראל, אז זיי זענען אין זייער אייגענע וועלט, און אזוי ווי ושתי, אזוי ווי המן און ושתי האבן, המן און זרש האבן גע'טענה'ט אז אז את דתו המלך אינם עושים, זיי זענען די זענען זיי אינדעפענדענט, עצמאי, מענטשן וואס זענען אן אייגענע סארט מענטש וואס איז נישט גורס קיינעם נישט, דאס איז כלל ישראל, אזוי האט בלעם געזאגט, רבותי, יעדער יחיד דארף אזוי רעדן, יעדער יחיד דארף זאגן, איך בין מיר און כ'פייף אן די גאנצע וועלט. אזויפיל פארלירט מען אין עבודת השם ווייל מען קוקט שטענדיג אויף יענער, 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 יענער'ס דאווענען, אוי ער איז א, ער איז אן אמת'ע מתמיד, איך בין נישט, ער איז אן אמת'ע, ער האט נחת פון די קינדער, איך האב נישט, ער איז דאס, ער איז יענץ, נאר יענער, יענער איז, יענער איז, דאס איז אלץ א מעשה שטן וואס ווארט קנאה, קנאה איז א נארישקייט. און א מענטש דארף זיצן טאג און נאכט דאנקען דעם אייבערשטער וואס איך בין, פונקט וואס איך בין מיט אלע חסרונות, און דאס איז א שווערע ארבעט, מ'וויל אויסשטייגען זאל מען אויסשטייגען אין שמח בחלקו, דאס וואלט געווען די בעסטע אויסשטייגען צו ווערן אן אמת'ער שמח בחלקו איז א שווערע ארבעט, א לעבנס ארבעט צו זיין צופרידן מיט פונקט וואס מיר האבן. איז א תשעה באב, מען זיצט תחת אשר עבד השם אלקיך בשמחה, ווען מענטש פראוועט א תשעה באב און ער וויינט אויפן חורבן, אבער ערשט זאל ער זיין צופרידן, דא איז ער מתקן וואס זיי האבן געטוהן, מענטשן וואס זענען נישט צופרידן מאכן חורבן חורבן חורבן, זיי קוקן אן זייער לעבן ווי א חורבן, איך טויג נישט, יענץ טויג נישט, די שווערע ארבעט צו האלטן פון זיך און צו האלטן וואס מען האט יא. נישט אמאל טראכטן וואס מען האט נישט, דאס איז א גרויסע תיקון אויף תשעה באב. איך באמערקט בלעם הרשע, בלעם הרשע, ער איז דאך געווען אזא מאמין, וואס איז געווארן, ער לעבט דאך מיט די אייבערשטער אליין, ווער קען דאס טון, ער איז אזוי נאנט מיט די אייבערשטער, ווי קען ער ווערן אזא, ווייל ער האט געלערנט אז זיין חובת הלבבות האט ער געהאט אסאך בטחון. אבער קיין שבירת המידות האט ער נישט געהאט, די ווילנא גאון זאגט עיקר חיות עיקר נתינת התורה בטחון, די עיקר חיות האדם שבירת המידות, און שבירת המידות ביי אים ער האט בוטח געווען אין אייבערשטער און אין מענטשן אויכעט, מען זאגט. אין עוד מלבדו, וואס הייסט אין עוד, אלע שרייען אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, א נעכטיגע טאג, וואס דו האלטסט פון מיר איז זייער וויכטיג, דו ביסט אויכעט עפעס א גאנצע גאט, און דו אויכעט, און זי, און ער, און דער, אז מען זאגט דאס טאג און נאכט, מה יאמר הבריות, ווי קען מען זאגן אין עוד מלבדו, דארף מען זיך היטן נישט זיין א בלעם, וואס בלעם איז געווען א מענטש. ניט אלע זענען אמונה און בטחון, אבער ער האט געהאט אמונה און בטחון אין מענטשן אויכעט, און מער כבוד פון מענטשן איז געווען ביי אים אזוי טייער, נישט האבן כבוד כבוד כבוד, און אויב נישט, און טאמער דער דער אייזל טשעפעט זיך מיט אים, וואלט ער געזאגט די אייזל איך וועל דיר שעכטן, פארוואס ביסטו מיר מבזה, אן אייזל זאל מבזה זיין, מאדנע מעשה, אבער זיין אזוי מקפיד אויף זיין כבוד, אלס יעדע זאך, אה, ביסט מיך שוין מבזה. בלעם האט נישט געלערנט אין נאווארדאק, בלעם האט נישט געלערנט, האט נישט געלערנט אז אז בזיונות איז א ברכה, ער האט נישט, ער לערנט נישט, ביי אים איז נאר כבוד כבוד כבוד, וואלט ער געלערנט אין נאווארדאק וואלט ער נישט געווען קיין בלעם, וואלט געווען צופרידן אז מ'איז אים מבזה אביסל, זייער גוט. וואס אז א מענטש זאל זיך אויסלערנען אז לערנען אויף ארבעטען אויף מידות איז נישט קיין געלעכטער, מענטשען קוקען אויף דעם א זייטיגע זאך, ס'איז נישט ס'איז אלעס, מ'דארף זיצן אויף דעם צייט און כוחות דארף מען האבן אין די ענינים צו ארבעטען אויף מידות, אויף ענווה און איידלקייט, צו ארבעטען, אמאל דארף מען זיין פעסט צו ארבעטען אסאך צייט און כוחות צו לערנען מוסר. אויף די מידה וואס דו דארפסט האבן, נישט יענעמ'ס פראבלעמען, דו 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 ביסט טאג און נאכט אריינגעטון אין דיין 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 קנאה אדער דיין שנאה, דארף מען זיך ארבעטען אויף דעם, טאמער נישט בלייבסטו השם ירחם, מען דארף זוכן עצות אויף מידות, זאך זאל זיין אן עיקר אין לעבן, עיקר, זאגט דער גאון, עיקר חיות האדם שמירת המידות, ביי בלעם האט אוודאי געארבעט אויף מידות, אבער נישט געווען קיין עיקר. נישט קיין עיקר ווערט מען אינגאנצן פארפירט. מ'דארף מאכן אן עיקר פון דעם, נאווארדאק געמאכט עיקר עיקר, וואס האט ער מיט די מידות? רבותי, מען דארף זיך אויסלערנען ווי צו לאכן, מען לאכט נישט גענוג, מען איז צו ערנסט. מען דארף זיך אויסלערנען ווי צו לאכן, מיין רבי ר' גרשון ליבערמאן, ער פלעגט לאכן אין שלאף, ער איז געווען ביי די דייטש און ער האט געלאכט אפילו דארטן, מען זאגט אויף אים ער האט געלערנט יעדן, ער האט געדאווענט יעדן טאג א שעה און א האלב, געשטאנען אין א ווינקל און ארום אים האט זיך געטוהן קולות וברקים, השם ירחם, מען האט געשחט'ן דער און געהארגעט יענער און געטוהן געטוהן כל מיני שרעקליכע זאכן, און ער איז אין זיין ווינקל און ער דאווענט צום אייבערשטן א שעה און א האלב, מען זאגט אויף אים ר' גרשון ליבמאן, דער סאטמאר האט זייער געהאלטן פון אים, נישט סתם, מען זאגט אויף אים אז ער האט קיינמאל, איך האב עס געהערט פון אן עד ראיה, אז אלע פינף יאר איז געווען אונטער די דייטש האט ער געווען מלא שמחה, אויף אזוי ווייט אז אפילו נאך די קריג האט ער נישט אויסגעזען אזוי גוט. די שמחה, ווי ווערט מען אזוי? ווייל א מענטש ארבעט אויף מידות און מידות און מידות, וואס ער האט נישט מורא פון מענטשן, און ער האט נישט מורא פון בזיונות, נאר פארקערט ער גלייכט בזיונות, אזא סארט מענטש איז ער לעבט אין אן אנדערע וועלט, ער האט שמחה ווי ער גייט, פונקט פארקערט א נסיון מאכט אים מער פרייליך, יעצט קען ער ארבעטען מער אויף די מידות, ביי אים איז געווען די עיקר שמירת המידות, מען זאגט אויף אים ער פלעג אוועק געבן זיין עסן פאר אנדערע, מען פלעגט שטיין א גאנצע שורה צו נעמען זיין טעלער. און ער האט אלץ אוועק געגעבן און זיך נישט נתפעל געווען וואס וועט זיין מיט אים אליין, דער אייבערשטער וועט מיר שוין העלפן, אזוי האט ער געלעבט, דער כח פון לערנען מוסר, דאס אלץ קומט פון מוסר, ס'דא א מעשה וואס איך זאג איבער אסאך, איך בין געווען א בחור, איך האב נישט געקענט שלאפן ביינאכט, האב איך גערופן רבי אביגדור מילער, איך האב אים געפרעגט, וואס זאל איך טון, איך קען נישט שלאפן, האט ער געזאגט, נעם א חובת הלבבות פון בעט, וועסטו קענען שלאפן. האב איך גענומען א גמרא מכות פאר צוויי וואכן, ס'האט גארנישט געארבעט, געלערנט און גארנישט געשלאפן. האב איך גערופן נאכאמאל, ס'ארבעט נישט, דיין עצה ארבעט נישט. האט ער מיר געזאגט, וואס האסטו געטון? געזאגט, איך האב גענומען א גמרא מכות אין בעט. זאגט, ניין, איך האב געזאגט, נעם א חובת הלבבות אין בעט. האב איך אים געפרעגט וואס איז די נפקא מינה, האט ער מיר געזאגט די יצר הרע וויל מער מען זאל נישט לערנען חובת הלבבות. ווי מען זאל נישט לערנען א בלאט גמרא, ווי מען ליידט אויף דעם מוסר, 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 וואס מוסר קען ראטעווען מענטשן, און מענטשן קוקן אויף מוסר אזוי ווי, יא, אביסל, אביסל, צען מינוט, איז 10 מינוט גענוג מוסר? הלוואי, אבער פאר היינטיגע צייטן דער וואס לערנט 10 מינוט איז א צדיק יסוד עולם, אבער פון דעסטוועגן אסאך מאל, איך האב געהאט אסאך מעשות וואס איך האב געדארפט ראטעווען א מענטש און משפחה, און איך האב געלערנט מוסר בטחון און ס'איז גארנישט געווארן בעסער, איך האב געזאגט מיין רבי ס'ארבעט נישט, האט דער רבי געזאגט לערן מער מוסר, איך האב געלערנט מער מוסר, רוף אים ס'איז ווייטער נישט, לערן נאך מער, און אזוי האב איך געטון מער און מער אפילו שעה'ן לאנג, ספרים אויף בטחון און מיטאמאל איז געווארן ישועות, ווייל עס מוז ארבעטען, מוסר מוז. די פראבלעם מיט בטחון איז, מענטשן האבן נישט די כוחות צו לערנען בטחון צו לאנג, זיי האבן נישט די כוחות צו דעם, אויב מען וואלט געהאט א חינוך פון די זאכן וואלט עס געווען אסאך גרינגער, מען וואלט געזען א איד ווי ר' גערשל ליבמאן ווי ער פלעגט לערנען מוסר מיט אזא געשמאק, מיט אזא שמחה, וואלט מען ליב געהאט מוסר, מען האט ליב מוסר, וואלט מוסר געארבעט אסאך בעסער, ווען מען האט עס ליב, מען האט נישט קיין מורא, לערן אביסל מער, אביסל נאך, ס'איז געזונט, מוסר יצרך כי חייך, דער מענטש עס האט אמאל געקומען צו לעיקוואד האט געזאגט ברבים רבותי איך זאג אייך פון עקספיריענס, לערן מוסר דאס איז די לעבן אליין, ס'מאכט אזוי פרייליך, יצרך כי חייך, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל גיין אויפן גלייכן וועג, מען זאל זען די גאולה שלימה בקרוב ממש.